Tá Iascach Intíre Éireann ag earcú Oifigigh Iascaigh Shéasúracha. Más breá leatsa bheith ag obair amuigh faoin aer, is cuma cén aimsir, agus má tá tú sásta sealanna oibre a oibriú, tráthnónachaí agus deireadh seachtaine san áireamh, faigh tuilleadh eolas ag fisheriesireland.ie/careers.